ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯝꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯣꯏꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯉꯥꯡꯕꯝ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯖꯨꯒꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯝꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯐꯝꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯁꯝꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯒꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤꯁꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯨꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯈꯟꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯈꯦꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯠꯂꯝꯗꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ 4-5 ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯃꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯀꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯅꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯎꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥ ꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯁꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯆꯕꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯨ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯛꯂꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯔꯩ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ 이베토이 깐나 ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯣꯠꯂꯝꯃꯤ 마기 ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ 마기 ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ 이베토이 ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ 이베토이ꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ 나ꯕꯒꯤ니 ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ 이베토이 ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ቱꯗꯦꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯗꯅ ꯇꯥꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ 마이버가ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ 마이ꯕꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯌꯣꯟ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯇꯦ 마이ꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ 하유 이베마 ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯩꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯦꯅ ꯇꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯃꯥꯅ ꯁꯝꯊꯍꯧꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯌꯨ 이베토이 마기 मचानुपा इसिंग तारगा लेखिदबदो अइना लाइ सोलगा ताहनबने हाइदुना लाना पाउथोकपिखि मदुदगी अइगी वारी लोइसनख्रे अदुदि हौजिक फावबा नंगी नचेसे हिंदुना लै इंखोलसिदा थंगनना लै फरे वारी मयामसे खंगिंदुना नंगबु कौथाबनि नुपीदुना अमुक हाइरक्लम्मि मयामना हंगबिद्रिबा अहि करमना ताइबंग थादोक्खिबनोदि हंगबिरारोइद्रो अइना ताइबंग थादोरक्लबा मतुंग कनानासु हंगबिद्रबा वहांगनि लाइ सानाबि नुपीनिना
खुशी चादन सिजबनी हाइबिकी अइगी वारिबु अइगी इपुरोइबदा हेक तमजै मधुसु अइगी इपुरोइबबु मयामना अइ लेतबदगी ngaure haiduna sandokpi maibduna layoiraba nanga taibang mi aikhoiga wari sanaba yaroine adugini mana nangbu urasu aikhoina di ataina di nangbu udabanina haiba tabanine hauji su aina mi ataina uradi angawba manga dawribanine hairo nangi wari do numitto nongthi nongmangba numidangdani aikhoigi cheng maru ama phau taramdabdagi ai iche ibethoigida cheng hangba challi iche do manungda thong lonsan tuna leirami aina iche haiduna kawbada kanamta khumlakte manungda iche do kanagum amaga wari sanabadi tai ai amuk kawi karisu khumlakte aina thongnaw nga sanduna leibdu haifet induna hanglami manungda iche do mathanta wari sanaduna leirami iche chengki da logjage asi haiduna thongnaw du dagi hairam iche do khangwon onthorai ingonda yam khana yengaktuna nang siningbra hato ura haina hanglaki numitudagi isegi masakto kahawba ngamde yamna ki haujik phawba warori male khanduna ai karisu hairamdan halaki makhoigi sumangdagi aikoi phawba lakda itungda kanagumba ama adum inarakpagum phawki aisu amuk hanhanduna yengwi kanamta leramde amuksu inaraki aina yengkhaluba matamda amuba awangba ama aigi tungda leptuna lerami lauba phawngamdana aigi sinpanse mensinbagum wangangba mata thokide sakhangdaba akibagi masak oiraba mami adu urubda ai tusinduna kok yeshenki kokta hanjin suraba matungda pukta karino khangdaba machin atumba amana thinbirami wari asi lina nupidu kaplaklammi maibaduna as maiba du lai khoiramna wari du tarubudagi masu mathwai yam nungaijaramde somdana ibethoi magi laidi bidu segaina bu hotnarami adubu ngamlamde noi mayam lebagi kari kanarige aina pambana amata tawbu ngamdaba nakhoibo aina karigi yoktuna thamdoino asi haiduna lai tibidu loina sido ammi pon amada yanduna thamliba kwak adusu hatnaba putoraktuna kwak tu lokthokke haiduna pon gi thongdu hek hangbaga kwak adu phaba ngamhaudana thunamak paiduna chatki hana ibethoi ka da koipai paiduna leirami mana phagi tawribdu khangbagum koipai ibethoi na koitan tanarami adubu phaba ngamlamde magi matawduda kwak tu sung asidi kibagum koichin cheli saijingi ahoba amadagi phawdorklami ibethoi kwak tu madi harpadi lairadana phaba phaw phangkidre kwak tu paithorakpada matu ama ani tahawi kwak aduna ibethoi gi mayum du koina paiduna yakna khonglami somdana kwak khonglebidu makoi singsu loina tarami nupiduna taraba kwak khonglibse ai chatlage asi hairaga nupi adu mangkhre kwak tudi adumak khongduna leirami paikhomba hoi nonthaduna leiramadu kwak khongakpududa kadomdaginu haina yengduna lei maibusu aroibagi laiswan ama solaga lai khuramba adu loislami masu kwak khonglibdu karomdaginu haiduna yenglami maibuna yare nakhoisu hagolo yare makoi singsu hogolaktuna maibudugi manakta changsilli paikhomba gi maman hairaklammi oja maiba kari kamdore asumna hanglingai linthoi hatu ipapa khana mapi ira chianduna kadagi chenthorei da aikhoi thoithi anghang kadai chakrage da asi haiduna kapli ipapa khana magi matawduda ngaktuna loina yengle paikhomba kaino nangina nakta tumhori tudi linthoina aina mikap tholakpada leiramdre paikhomba mamana kaino ne nangna hairisibo paikhomba kaino nangna hairise fajana yengabo nangbu ngangi dumaina chakhumda leibra amta yengo linthoina loina yenge leite paikhomba mapa kaino ne hairisibo linthoi hik launa kapthorai paikhomba kai da leiramgodage yengsi paikhomba gi mamana aigi isu puri dubu thoithoiba nangbu kadai da leike asumna korami taunariba mayamduda maibudusu ingak-ngaklami makhoi loina angang thinarami adubu phanglamde thina linthoi ibethoina magi machabu nungsi hairamba kyadu loina ningsinglami linthoina da aina khalisina asumbo iramladi ai mabu hatkani kaino nang haribido kanano nang harido paikhomba su gyan tarai adubu makhoi gi mamaga mapa kadugudi wakhal tadri moina ngang libdu loksin bangamdri
Paikomna ngaiko aikoi pulap chatlaga kari tawdagido tawrasi oja maibaga aikoi pulap chatsi khanghaudana maibaduna lawraklami angang leire asi haiduna maibaduna pammaga angang adu puraktuna angang do mama mapada sinarami maibaduna pukri manaksida mathanda sanaduna leiramini Lingthoina machanupabu chichi konsinduna mane aigi isa thoithoibane imagi bungo isadi matau karamna mafam sita asi haiduna kauduna machabu kaplabmi Paikhomba mamana nubidang sida matau karamna pukri mapan sida igi isuse leiramino kanagumba amana thamlamba soidana oigani maibaduna angangdo mainung phajana hana uktokphigise aduga ai wa haige lao imungdo ena sangse makoi pulap imungda changlami ahingi pung ani muk tarakpa adwaida ibethoina magi nungti tawbugum lai sananaba hawrnaba candle chukhatlam masadu soli makutu su tak nipa makai candle du surami taibang miyoibnadi ungamdraba saktam mapam khuding koiriba matam pumbada taibang sintha loiraban magi manakta leiriba ngasina kanabuno nangna pugudawriba nasa ibethoi engonda phawan biune nasa da kaidaba madi pubikinu thambiramune nasa gi khurau oigedaba oirabadi loksin biu mapugi seba tum koina tawba phangba oijage asi haiduna makok non thaduna mathanta murum sontuna leirami ngasidi han khaidona nungsit ki saum laktuna candle du mutkidre magi thong du kanagum ama yamna sauna changlakpagum hanguraga gam launa thingjin badana tana mathanta puna su lonsin jaki thongnau singsu mathanta loina chetna lonki hanagi matogum toroktabuda ibethoi ingak ngaksirami kanagum ama lakpagum khong makhol kapkap lauba ama tarami masakti uramde ibethoina kanano laklibudo magi upudu kanagum amana inbagum mathanta tarai karinu tawribudu ibethoi khanglamde kanano laklibuse magi pochai ayamba loina pangtada taduna kairami ibethoina hanglibudu su khumlamde ibethoi masada akiba oina pharuktuna kanano nang si haiduna kanna laurai sigadaba migi thawai putuna chaliba mami adu musukmuba mamai uba ngamdaba nupa amagum tholaktuna nangbu lawba laklibane nangi matam amuk oire si harapada ibethoi akiba phorklami ibethoi makut lonaduna nate madudadi haibigano ai sibangam kiroi aigi sintha watli mami aduna asibuna kanabu sungaide pumna makki mathakta asiba haiba ai lei haibse khangdabra ibethoina matam kharati aibu hinganbiko nanai adongi seba matik chana tawjage mami aduna ibethoigi wa tataduna candle sing adubu tuhalami kerosene gumba khara floor du tarambana maidu sandoktuna ibethoigi ka loina mai chakkalakami ibethoi son chenthorok naba haiduna thongdo hange torami adubu yanamde magi yumdu maina tumna chakhalami somduna linthoi paikhombo hoi loina chenthorami fire brigade phone tawduna mai chaklibdo adu kannaba honarami police sing fire brigade sing changsinduna ibethoi bu lokthoklam adubu masadu ayamba saruk amadi maina chakre aduna hospital yodringaida ibethoi laikidre magi thawai dubusu amuba aduna puduna chatkre ma laikidraba matungdadi aki akhang leitana makhoi nungaina amuk laiki asiba haibasina mayamdagi ichau chawi asiba mana pukiga tawraba ngaktani laitin samnaribi mabusu asibana aduma ngamki wari asibu hawbadagi loiba fawa tabiribu kudingmakbu haininga leitana thagatpa phongdoksari amadi wari asibu ivirakibi sonali ngangbambusu thagatsari matungda su fajaba wari puthokpiduna miyangi seba tawbikigani khanjai manipuri wari tamina si youtube channel asi mayamgini mayambu ngahak pothajinaba wari gi channel asi hangjabani mayamna tabidraba matamdadi thawai yauddraba hakchangum oigadawribani channel asi mayamna support tawbiduna hinghanbagidamak punamakpu thagatsbagaloinana matungdasu makha taba mayamgi wari hapsarakke haijabagaloinana amukka hana tabiriba madi yengbirbu kudingmakpu Hemchandra Soibamna khurumjari